Menyentuh bukan berarti menjauh. Kemarin, saat kita bertemu, ada peluk dan cium di sana. Namun hari ini, kita jaga jarak saja. Maaf, bukannya aku membencimu. Namun itu demi kebaikan kita bersama, agar pertemuan kita tidak berakhir di liang lahat. Aku tak menyentuhmu lagi, bukan berarti ku menjauhimu. Aku tak memelukmu lagi, bukan berarti aku marah padamu. Hanya saja, aku terlalu menyayangimu. Rumahku adalah rindu. Jendelanya diselimuti kegelapan, beratapkan air mata yang tak kunjung kering. Cahayanya pun berpaling, gagang pintunya patah oleh penantian. Bahkan harapan pun tersesat dalam pencariannya. Di sini aku menetap, bertemankan oleh kesedihan yang menanti. Harapan serta impian hampir pupus. Hanya tekad yang selalu menguatkanku hingga aku masih sanggup untuk bertahan. Ruang kosong. Karena ruang kosong ini, aku terlunta dan sendiri. Karena ruang kosong ini, aku adalah hampa yang kelabu. Karena ruang kosong ini, dahiku mengkerut. Garisnya menebak petunjuk dan segala duga. Karena ruang kosong ini, tubuhku terguncang tak karuan. Lunglai dalam dekapan tanpa wujud. Aku takut tak bisa menjawab segala tanya pada ruang kosong ini. Jawabnya nyata, tapi aku tidak terima. Entah karena kosong di otakku, atau karena tidak ada ruang di hatiku. Permainanmu, dikte kalimatku membentuk diksi. Alma materku tidak cukup membantuku, hingga kataku terasa sunyi. Pendengaranku tiba-tiba tuli. Lidahku keluh serasa tak berfungsi lagi. Duhai Lara, kau terlalu menyakitkan perihal rasa. Kau terlalu berat untuk sebuah bahasa. Kau teramat tinggi untuk sebuah makna. Kenanglah aku sebagai penikam malammu, merampas mimpi indahmu. Namun satu yang harus kau tahu, aku adalah si pencipta bahagiamu.
Setiap sujud terakhirku, kutunggu datangnya ajal. Dengan nafas tersengal-sengal, tak ragu untuk menunggu. Karena yang ku tahu pasti, Tuhanku telah menungguku. Menunggu dengan segala kesiapanku untuk bekalku ke rumahnya nanti. Kutunggu mati terbaikku, hingga pagi dan malamku kujadikan sendu, membaca lembaran demi lembaran ayat suciku. Kulantunkan setiap hajat terbaikku sampai tiba masaku untuk pergi. Ingatlah hari ini, jika kita menua nanti, kita telah hidup masing-masing dan menulis kisah kita sendiri-sendiri. Maka ingatlah hari ini, hari di mana kita duduk bersama sambil meminum secangkir kopi, meneguk seteguk dahaga yang mempesona. Apa yang kita mau tidak harus kita tahu. Apa yang kita jalani tidak mesti dipublikasi, cukup dinikmati. Dan kita ceritakan kembali sambil menertawakan kekonyolan kita, menertawakan tingkah laku kita dan perkataan kita. Mencintai hujan. Aku mencintai hujan entah karena apa. Tapi cinta itu beriringan dengan benci. Aku mencintai dan membenci hujan dalam waktu yang bersamaan. Mungkin karena rina hujan yang turun mengingatkanku padamu. Namun kenangan setelah hujan memunculkan luka. Di bawah derayan hujan, kau pergi dengan menyisakan luka. Kau bilang, kita lebih baik jika kita berpisah. Puasku memaksamu untuk tidak pergi, tapi egomu lebih besar dari cintaku. Sampai akhirnya aku berkata, baiklah. Saat ini aku mencintai hujan dengan segala luka yang ada padanya. Karena sekarang aku tahu bahwa air mata terkadang lebih deras bersamanya daripada tangis yang kutumpah bersama emosi di waktu sepi. Perlombaan, jika bukan lantaran gelapnya malam, aku akan memenangkan perlombaan, mengalahkan segala ragu dan ketidakpastian pada hati yang selalu menuntut dan memaksa. Jika bukan karena sunyinya kesendirian, maka aku akan memenangkan perlombaan. Bagaimana bisa aku beradu pada diri sendiri, sedang perkataan pun tak jelas kuracaui. Jika bukan karena panjangnya jalan, sudah pasti aku memenangkan perlombaan. Sebab jalan panjang dan berliku, aku tertatih lalu jatuh. Semangat yang kujunjung kini rapuh.
Lantaran lama aku mengayuh, namun jalanku tak tahu arah untuk dituju. Sepucuk senja, angin semilir, bertiup sepoi-sepoi, menerpa raga yang lelah. Aku berdiri di bawah kolong langit berwarna jingga, membacakan sepucuk senja, mengeja setiap peristiwa. Entah sudah berapa banyak senja yang kubaca, menahan air mata serasa sulit bagi jiwa yang lara, menambah goresan pada sepucuk senja yang kubaca. Telah banyak senja yang kulewati, aku masih saja berdiri di kolong langit, memegang dada yang terasa sesak oleh cerita yang diputar ulang dalam lemparan khayalku di langit senja. Air mata ini telah terhenti pada tempat paling sunyi di sudut sepi. Saat senja kembali ke peraduannya, aku menambah goresan di sepucuk senja yang kubaca. Kutunggu hingga usai. Karya Andika Januardi. Kau tak menunggu. Dikala gerimis resah mendayu, lumuran darah membeku, bersanding awan keluh. Ingin aku memaki, namun apalah daya mereka takut untuk mati. Kini tak ada lagi sosialisasi, tak ada lagi diskusi. Semua kini saling menjauh. Batas jarak pandang terukur meter. Jarak bicara bagai sebilah cutter, tajam melampaui batas pikir. Lalu lalang hilang, tawa corona usang. Corona datang, disambut bagai pecundang. Bukan sombong ataupun angkuh, manusia jauh bersikuku. Lupa bahwa mereka saling butuh. Kau kutunggu bersama titik hitam dalam kalbu. Bersamamu merindu. Duniaku, tersenyumlah dalam kalbu. Sedetik bersiteru, selamanya menjadi kaku. Virus yang tak kunjung berhenti, kini makin menampakkan diri. Awan hitam, kabut asa bergelora, membakar cinta menuai lara, enggan membidik singgasana. Ratu dan raja membakar dupa, berbalut asa tanpa durjana. Setiap detik kini berharga ya Allah. Setiap arah kini tak pernah terka. Kutunggu, kau kutunggu. Obsesi detik yang lalu, keniscayaan batin menjadi semu. Berhentilah dan bersinarlah, berikan kegembiraan pada dunia. Hentikan semua kegelisahan ini, hentikan semua penyakit ini. 1000 kata tak menahannya,
ribuan kalimat tak dapat menghentikannya. Hanya satu yang ingin kukatakan. Selamat tinggal virus corona. Tarakan 21 Maret 2020. Kemana perginya? Redupnya terang yang dulu selalu jadi penenang. Kemana perginya cahaya itu? Kukira sendiri tak akan seburuk ini. Gelap sunyi yang sekarang terasa. Bukan lagi untuk saling mencari dan menemukan. Tetapi perlahan kita malah semakin berusaha saling menghilang. Tidakkah kau ingat? Sayang, akulah yang selalu kau banggakan. Dulu aku adalah ingar-bingar yang menerangi setiap malam kelammu. Bukankah kau yang katakan, sendiri kita tak akan mampu. Berdua kita tak akan terpisah. Nyatanya kau yang menyerah pada apa-apa yang kau kira lebih cerah. Dunia. Aku melihat dunia dengan kemolekan, bersolek bohai dengan badak tebal dan gincu yang menyala. Lalu ku teringat, dia berhias untuk dirinya sendiri. Tapi kenyataannya dia sakit memaksakan diri, mengamuk sana sini, lalu tertawa lagi. Mungkin dia sudah gila. Ketika aku pergi, dia tak ingin ikut menemani. Hanya menimbunku pada perutnya hingga bernanah. Dia tidak peduli, bahkan dengan cintaku selama ini. Lalu aku tersadar, apa yang ku cari dan apa yang ku dapati. Kehampaan ini sangat telat kupahami. Kini aku telah merugi dalam tumpukan tanah yang menghimpit. Sunyi itu sendiri. Sunyi itu sendirian. Berharap tawa yang tak nyata, bermimpi akan datangnya bahagia yang mengusir awan kelabu. Sunyi itu air mata, bagai sungai tanpa bendungan. Tiada apapun yang menghalangi aliran air mata menetes dengan luka. Kasihan sunyi yang tak berkawan, selalu sendiri dan terluka. Tiada bahu untuk sandaran, untuk merebahkan segala beban. Kasihan sunyi yang tak berkawan, selalu tertatih dan tiada yang peduli. Setiap kisah dan setiap luka yang terjadi, tiada siapapun yang mau mengerti.